Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sanak semuanya, semoga sanak diberikan kesehatan oleh Tuhan dan rezeki yang berlimpah. Amin. Amin. Nah, jadi kini ko sanak ado awak Fajar, Rona, samo Alhak, Uda Panjul. Nio carito-carito hal-hal mistis. Jadi kami patang ko ado pai mandaki ka Gunuang Marapi. Bagi sanak yang alun nonton vlog-vlog kami di Gunuang Marapi patang, nonton lalu bia tahu sanak beko caritonyo. Nah, jadi kini Rona nyo sato dek gara patang ko Rona banyak mengalami hal-hal itu. Kenapa? Karena Rona ini sanak anak IndiHome. Anak IndiHome. IndiHome ko maksudnyo kayak Rona ko nyo bisa mancaliak hal-hal yang itu sanak. Jadi mulai caritonyo tu kami mandaki tanggal 7 nak, nah. Ya, 7. Tanggal 7, tanggal 7 kami pai dari Padang tu sekitar balapan urang. Mulai dari Padang bajalannyo jam 8 pagi. Jam 8 atau 9? 9. Oh iyo, 9. Sorry lo. Kaki Marapi kami tibo sekitar jam bara, Jul? Tibo jam 12.30. Ya. 12.30 siang, sanak, 12.30 siang. Tu kami ndak lamo-lamo doh, lansuang apo, lansuang registrasi ka apo, tampek pos pendaftaran tu, kami lansuang registrasi. Nah, di situ kami ado lo sobok samo kawan, samo sanak lah tibo tu, sepupu awak jo kan, namo Alfat. Inyo ado lo rombongannyo situ. Bareng lah kami naiak ka puncak waktu tu. Bareng naiak puncak, jam bara mulai? Jam 1-an nak. Jam 1-an. 1.30. Jam 1.30. 1.30, 1.30. Kami nio capek sanak, nio capek tibo. Karena kami nio mangaja dapek sunset pas lah di Cadas. Itu target kami itu tu. Pas mulai tu yo agak ragu lo modelnyo kan. Jadi wak batanyo ka sisi pandang Rona yang anak yang bisa mancaliak hal-hal itu, menurut Na, baa tu Na, pas kejadian patang pas wak pai baru jalan ka BKSDA tu? Kalau dari jalan, dari pos sampai ka BKSDA itu, kan awak lewat kebun-kebun sayur-sayur gitu kan. Ah, iyo, iyo. Yo, kayak pertanian-pertanian itu kan. Iya, pertanian. Jadi, pas perjalanan awalnya tu biaso-biaso sajo sanak, kayak, yo, ndak, alun ado taraso apopun doh gitu. Jadi, lah tibonyo taraso tu pas ado pondok sabalah kiri waktu tu, ado pondok, dakek kabun tu. Jadi di sinan tu kami nio istirahat sabanta, nio minum kan. Yang awak rasoan waktu tu kayak ado apak-apak duduak di sinan. Nah, awak sangko tu petani. Jadi awalnyo nio nyapo kan, soalnyo tu masih agak payah mambedakan urang, yang urang samo yang itu gitu. Jadi pas wak sempat nio nyapo tu agak balain gitu kan, baa kok apak tu diam se gitu. Oh, jadi ndak sapo patang tu? Alun sapo lai doh, masih nio nyempat nyapo gitu. Jadi pas ka nio nyapo tu sadar langsuang, eh, ndak urang kironyo, pas lah ndak, lah taraso tu langsuang tibo-tibo lah mulai, lah jalan dari tampek pondok tu, taraso se lai sampai ka ateh tu yang aneh-aneh gitu. Kayak ado yang mekekan wak dari sampiang sabalah kanan samak-samak tu kayak larinyo kancang kayak gitu ah. Berarti apak tu pertamo nampak deh. Heeh, pertamo nampak apak tu dulu. Apak yang di pondok sebelah kanan, kiri? Ya, kiri kalau Kiri, nah, kalau sanak ado sobok kan pondok sebelah kiri, pas nyo menuju ka BKSDA, situ lokasinyo Rona sobok jo sesuatu tu. Sampai jalan beton atau apa? Sampai jalan beton. Oh, itu, ya, sampai. Itu lah agak ka dalam pondok. Heeh, lah ka dalam. Yang jalannyo masih tanah liat tu sanak, yang biasonyo dilewatan motor trek-trek tu mah. Oh, yang ado talampok. Yang talampok kayak gitu tu ah. Ado talampok jo batang ah tu. Tu kayak samak-samak belukar gitu ah. Rimbun bana batang. Batang ah. Tah, pokoknyo gitulah, kayak rimbun gitu ah. Jadi, suasananyo di sinan tu agak kalam. Nah, di sinan lah mulainyo, awalnyo nampak tu, taraso tu apak tu yang duduak sinan dulu. Wak sangko petani, kironyo indak doh, gitu. Pas lah tibo di BKSDA, kan itu tu lah agak sore kan. Nah, di BKSDA tu, nan di ateh-di ateh tu kan pohonnyo jarang-jarang, mabang kan agak kalam nak. Ado yang pas makan sabalum mah. BKSDA. Iyo, BKSDA tu. Iyo, yang di BKSDA tu kan awak makan kan di atehnyo tu kayak tu. Cemara. Pinus. Ah, kayak pinus. Ah. Yang di pinus tu kan banyak lo urang-urang di tenda. Jadi waktu tu awak nampak di sinan, ado di tenda, nyo tu cewek, nyo tu duduak kayak giko ah. Ngaluan tangannyo se dari pintu tenda tu nyo, wak sangko tu urang kan awalnyo. Tu pas dicaliak-caliak bana, pas nyo mambuka mukonyo, kironyo tu mato sabalah sikonyo tu ancua gitu sanak ah. Tapi ndak tahu kok baa kok nyo bisa masuk ka dalam tenda tu, ndak tahu doh. Mungkin nyo nio lo sato berkemah mungkin nak. Kayaknyo tu lah pas buka kayak giko, nampak gitu muko tu takajuik kan, kayak, "Baa kok di gunuang ado lo urang kayak gitu," gitu. Biasonyo yang nampak-nampak kayak gitu. Tenda ado urang, kosong tenda. Kosong kayaknyo, tapi tu pintu tendanya tu tabuka gitu setengah ah. Setengah gitu ah. Tu pas wak makan, tu kayak di sinan tu ado lo nampak kayak namonyo, kayak karo-karo ta, tapi karonyo tu larinyo di bawah, ndak di pohon doh. Di baliak-baliak pohon tu nyo lari-lari gitu ah, tapi bakelompok-kelompok. Tu pas lah siap awak makan, lah siap makan tu awak pai cuci tangan ka WC. Yo, ka WC yang ado sanak, kalau lah pai mandaki Marapi, ado WC di BKSDA mah. Ah, WC tu, ah, tu nah. Nah, di WC tu awalnyo nyo cuci tangan di sinan karena aia ndak ado, cuci tangan tu kan ado pintu WC, kan WC-nyo tu ado duo kan, duo pintu. Tu ado ciek lai di siko ko untuak yang ado baknyo, Oh, iyo, iyo, untuak yang biaso untuak urang mandi. Nah, kayak urang mandi tu. Awalnyo tu lah ndak lamak bana caliak ka sinan sabananyo sanak. Pas dibuka pintu partamo tu, awak pareso, ndak ado aia doh. Pas pintu kaduo tu, langsuang ado lo cewek di sinan, kayak bagantuang gitu ah, di dindiang, apo, di dindiang kamar mandi tu kayak giko ah. Nyo tu caliak ka awak kayak tangannyo tu kayak giko ah. Kayak Spiderman. Kayak Spiderman gitu ah. Kayak yang anehnyo tu badarahnyo bagian bawah se nyo tu, entah dek a ndak tahu doh gitu. Tu takajuik, syok gitu kan mancaliaknyo tu, pas tu ndak ado aia tu lah, ndak lamak se lai, baru pai wak lai. Kalau abang pas di sinan apo yang abang rasoan? Ah, abang waktu tu, waktu partamo kali mandaki kan, awak partamo kali mandaki ka Marapi jo sanak. Jadi yang patang ko yang kaduo kalinyo kan. Jadi waktu tu kami pai samo, ado Saparuah Gilo ge sanak, ikuik samo kami waktu tu, samo Dagil kan. Jadi waktu tu bang nio salat subuh. Nekat an se surang waktu tu ambiak uduk ka WC, WC yang di BKSDA tu. Urang langang, ndak ado sia-sia di lua tu doh. Mungkin anak-anak yang nanjak tu lah lalok lo lalahnyo kan. Nekat an se pai ka WC surang, pas dibuka WC, posisinyo kosong sabalahnyo, ndak ado urang sia-sia doh, awak se surang waktu tu nyo pai ambiak uduk. Jadi wak ka jamban tu pipis sanak. Dah pipis tu, ado pintu tabuka pado iko nah, nyo partamo saketek buka lo. Tang, tang, tung, tang. Ah, gitu ah. Kayak ado urang mandongkak dari lua gitu ah. Tu, takajuik, takajuik. Alun siap ka jamban tu, langsuang kek sleting. Langsuang cabut, baliak masuak ka tenda liak. Ndak di bang salat. Sudah caliak sia-sia di lua, ndak ado urang lo, kampret, tagak ulu kuduak tu langsuang. Sudah tu jagoan kawan di tenda sudah tu lah. Salat subuh ah, salat subuh ah. Ndak talok pai surang ka WC lai tu. Ah, tu. Kalau kan yang lah nak kecekan tadi, emang di WC yang di tangah tu emang ado sosok cewek tu gitu kan. Kayak rato-rato tante-tante tu emang suko manggaduah gitu sanak ah, kayak usil nyo, usil, entah nyo dek gabut, entah nyo dek a, ndak tahu doh gitu. Emang suko manggaduah gitu rato-rato tu. Oh, yo samo yang di masjid. Di masjid, yang di masjid tu kayak ado urang itam gitu sanak, ado. Oh, di masjid ado yo, nah? Iyo, di masjid. Yo kan, kayak pasti urang tu ngecek, masa di masjid ndak ado, musala ndak ado. Pasti sanak banyak danga urang dipindahan di musajik, kadang lalok pindah kalua. Pasti ado yang kayak gitu, nak. Ah, mungkin yang nak nampak tu mungkin sosok itu yang suko mindah-mindahan mah. Soalnya pas dicaliak tu nyo kayak mambarasiahan masjid gitu ah, tapi-tapinyo, nyo ndak masuak ka tangah dalam tu doh. Cuman di tapi-tapinyo se bajalan, nyo baduo urang. Kayak nyo tu itam, kayak urang itam se nyo, ndak ado nampak mukonyo doh. Jadi nyo jalan gitu seling-seling kayak manjago gitu ah. Tu lah pas dicaliak bana kecek wak tu panjaga masjid, sadang mambarasiah-barasiahan masjid, kiro dicaliak-caliak bana, eh, ndak ado muko kiro, ndak urang kiro. Tu kayak gitu, nampak, eh, ndak urang kironyo doh mah. Lah, pai lai cabut se lai, gitu. Lah, di sinan. Tu. Ang ado pas di, yang taraso lah, Jul, pas makan tu ndak? Lain ado, Pak. Panjul jo santai badai nyo sanak. Ndak paraso, ndak paraso. Wak paraso dak, Bang? Iyo, wak paraso. Nah, jadi singkat cerita sanak, kami langsung tu sudah makan di PKSDA waktu tu, langsung lanjut jalan ambiak aia, ambiak isi aia galon sanak untuk minum, persediaan untuk masak-memasak di cadas nantinyo itu kan. Pas ambiak aia tu, ado nak apo yang sesuatu yang taraso dek Rona atau aman-aman se pas ambiak aia? Yang di Jembatan Buluh tu. Ah, iyo, di Jembatan Buluh, sanak, pas baru-baru nio ka mandaki tu kan. Kalau yang di Jembatan Buluh tu, beko lah di Jembatan Buluhnyo. Pas wak jalan ka sinannyo lah. Oh, pas perjalanan iyo, ka Jembatan Buluh tu, pas di Jembatan Buluh tu kayak namonyo, kayak ado kasta gitu yang na caliak pas awak ka jalan samo di baliak Jembatan Buluhnyo ta. Jadi pas perjalanan tu raso kanai ikuikan tu rasonyo rami gitu. Mungkin dek gara-gara awak emang suko panampak gitu kan. Terutama yang maikuik Ana tu emang dari sinan lo, mungkin nyo kepo kan, tu nyo mancaliak, sia nan tibo, soalnyo pas lah baru tibo di pos tu, tu yang manjago na tu lah ado dari jauah gitu. Tu, jadi pas kami jalan nio ka Jembatan Buluah tu kan wak lewat rimbo lo tu, tapi-tapinyo kan buluah-buluah lo mah. Tu tu kayak dari ateh tu kayak rasonyo tu cewek-cewek gitu yang banyak, cewek-cewek tu banyak yang maliakan wak tu dari jauah. Iyo, kayak nonton konser gitu, wak jalan mah. Wak jalan kan kayak dicaliakan gitu, rami, kayak pengap gitu rasonyo, kan. Seharusnyo di alam tu kan segar se raso kan. Kok raso di apoan, disasakan gitu raso di sinan, nah. Kayak nonton konser. Iyo, kayak nonton konser gitu, nyo tu mancaliak awak gitu. Lah, pas di Jembatan Buluah, situ tu lah aman, kayak rasonyo tu raso kayak bagian yang di siko ko ndak buliah masuak ka sinan lai doh, kayak gitu. Kayak ado mode gapura tagak di baliak Jembatan Buluah tu, rasonyo mode gapura gitu. Seolah-olah di sinan tu awak masuak suatu kerajaan gitu sanak. Kayak gitu di sinan. Tu makonyo pas malinteh ka sungai mah, ado nak takuik malinteh ka sungai mah, Bang. Tu tu di bawah tu sabananyo kayak, nah tu maraso ado yang nyo ka manjangkau, megang-megang gitu dari bawah, ha. Tapi ndak tahu apo sosoknyo di bawah tu, soalnyo ndak barani mancaliak ka bawah doh. Soalnyo awak gamang lo lewat Jembatan Buluah tu kan, gitu. Jadi di sinan lah awak baru tahu ternyata dari Jembatan Bambu ka puncak sampai dari Jembatan Bambu ka bawah tu lah beda kastanyo kironyo gitu. Kayak masuk suatu kerajaan. Ah, model masuk suatu kerajaan. Soalnyo kan nah gadang di sinan, lahia di sinan. Jadi kayak nenek-nenek nah dulu tu lah pernah ngecek kalau di sinan tu, di Marapi tu kerajaan paling gadangnyo di sinan gitu. Tapi urangnyo nan elok-elok di sinan di Marapi tu. Tu mangkonyo bedanyo nan di sabaliak buluah, Jembatan Buluah tu samo yang di bawah gitu. Ado pun sabananyo yang nampak yang di ateh yang aneh-aneh, tapi dak seaneh yang di bawah doh gitu. Yang dak samanggaduah yang di bawah doh. Berarti lebih manggaduah yang di bawah. Yang manggaduah. Tu contohnyo yang Bang J kan yang gaduah kayak gitu tu. Kalau yang di ateh pasti ado yang manggaduah juo, tapi ndak, namonyo ko, ndak semengerikan itu bantuaknyo doh ternyata gitu. Jadi lah awak nio masuak ka Jembatan Buluah mah, lewat Jembatan Buluah tu, nah tu rasonyo kayak lewat gapura gitu, kayak namonyo ko gerbang masuk kerajaan ko raso sanak, ka ateh tu. Soalnyo nenek-nenek nah pernah carito nah gadang di sinan, tingga di sinan kan, di Pandai Pajang tu. Jadi dio ngecek kalau di Marapi tu emang kerajaannyo di sinan, kerajaan urang Sibunian. Oh, kerajaan urang Sibunian. Jadi kalau yang sabalum gapura tu bisa lo masuknyo ka dalam? Ndak bisa doh, tu mangkonyo lah pas awak ado yang nak kecek tadi awak maraso di karubuangan tadi tu mah. Kayak, yo, batehnyo sampai situ se nyo. Lah siap awak tibo di dakek Jembatan Buluah tu, nyo ndak nio mandakek doh. Soalnyo kayak ado yang jago tu lo di baliak Jembatan Buluah tu, rasonyo kayak ado urang gadang tagak, raso e tagak se nyo baduo lo di kiri kanan, rasonyo tu ado urang tagak namonyo manjago sia yang masuak, sia yang kalua gitu. Nah, siap tu awak jalan aman. Sabananyo tu banyak sih yang nampak, tapi tu nah hiraukan sajo. Soal niatnyo tu pai ka gunuang tu yo mancaliak keindahan alam gitu. Ndak ado mancaliak yang kayak gitu doh, tibo. Tapi baalai, tacaliak gitu kan. Wak IndiHome ko lo, ha, gitu kan. Siap tu, lah siap ko nah caritoan se yang sekiranyo yang menarik dek nah deh. Oh, iya. Jadi, pas wak jalan, ado wak tapisah di jambatan buluah lah, di rumpun buluah mah, Bang, sabalah kanan. Ah, iyo, iyo. Ado wak tapisah di sinan mah, nah lah dulu samo Bang Anan kan. Ah, di sinan tu sabananyo wak nampak sosok, tapi wak tu ndak tahu, ni ndak hewan doh, tapi kayak raksasa gitu sanak, ah, nyo tu matonyo gadang, mukonyo tu petak gitu, ah, iduangnyo gadang, kayak, ah, namonyo, kayak King Kong gitu wajahnyo, mode wajahnyo, tapi inyo ndak babulu taba mode King Kong doh, rambuik panjang se nyo, rambuik panjang kayak gimbal gitu, nyo duduak kayak giko ah. Cuman tatapannyo tu kosong se nyo, gadang, matonyo merah. Mungkin itu tu yang manjago apo mah, yang manjago buluah tu kan, kecek urang kalau rumpun buluah tu ado yang jago, kan ndak harimau, kan ndak yang hal kayak gitu nak. Lah itu yang tu kak, ah, namonyo, dek awak ndak takuik doh, cuman sagan gitu kan, ma tahu itu sesepuh di sinan gitu, awak ndak pandai bacaro mangecek yang elok tu ka sepuh tu doh tu, balanjut se jalan lai, dek tu nah duluan se jalan sabananyo, dek nah lah maleh mancaliaknyo si sinan, mancaliak yang sosok yang nan nampak tu. Dek tu nah jalan dulu. Jalan se nah dulu, soalnyo tu maleh se gitu, di tu nyo tahu, sosok tu, tu nyo tahu nyo kalau awak tu pandai gitu. Beko, beko taraso se dek abang-abang kan mailakan itu sabananyo. Tu jalan, pas lah jalan, tibo awak di kadai partamo, sabalah kanan. Ah, iyo, kadai partamo sanak. Ah, ado di vlog mah sanak, ado istirahat mah, ado mangecekan Abang Panjul di ateh sanak, ah, tu pas pondok tu mah sanak. Ah, pas pondok tu waktu kami tibo di sinan tu, tu kondisinyo lah rinai nak, Bang. Lah bangun. Alun lah. Itu baru nanjak kan? Iyo, baru nanjak. Ah, pokoknyo kayak itulah suasana itulah. Kabuik. Iyo, kabuik se nyo, kabuik, agak kalam. Jadi, yang awak nampak di sinan tu ado mode cewek, nyo kan bameja sinan mah. Ah, kadai tu. Ah, di kadai tu. Jadi ado, ko meja, ko tampek duduak, ah, duduaknyo tu kayak letter U gitu, ah. Nyo duduak di pojok siko ko bana, cewek tu, nyo tu rambuiknyo sagiko, ah. Tu nyo pakai baju warna putih, tapi ndak tahu sengan ma doh, soalnyo duduak se nyo, nyo duduak tu manakua se kayak giko, ah. Di meja tu. Ah, di meja tu. Nyo ka batanyo, tapi takuik lo liek, beko salah, kiro nak urang. Tu mangecek surang se tu, beko aneh kan, caliaknyo, soalnyo urang di sinan rami. Yang istirahat-istirahat. Tu pas lah nampak caliak tu, lai ndak baa nyo ko yo, soalnyo tu, nyo tu kayak kedinginan gitu gaya, Bang, ah. Kayak nyo tu kayak giko, ah. Ah, kayak nyo tu manggaretek gitu, alah, ndak tahu dek a doh. Tu mangko nah diam se nyo, ndak ado nak ngecek apo-apo doh. Lah siap istirahat sinan tu jalan lai, awak lanjut. Ya, ya. Cewek tu kayak gitu se nyo tu jalan lanjut sampai ka awak nampak monyet. Oh, monyet. Monyet-monyet yang banyak tu mah, yang warna-warna oren. Tangah jalan. Ado monyet di ateh batang, oh, iyo, iyo. Nampak lah. Oh, iyo, ado nampak yang duduak tu kan, duduak di puncak pohon tu kan. Mancaliak kawan. Ah, jadi kan kapatang lah carito lo, ka. Itu tu pas di jalan apo kan, di jalan akar-akar tu kan? Iyo, jalan akar. Ah, kami ndak di jalan akar nampak doh. Ado nampak monyet oren. Iyo, iyo, oren. Banyak nak, Bang. Iyo, iyo, agak data. Tapi kami itu tu ciek nampaknyo, ndak banyak. Kalau nah, raso tu banyak di ateh tu. Nampak dek Bang bara nampak. Ciek nampak. Dek nah banyak nampaknyo sabalah kanan samo sabalah kiri. Kan amak nah dulu pendaki lo kan. Iyo, iyo. Ka Marapi acok lo tu nah tanyo pernah nak mah nampak monyet kayak gitu. Kalau kecek amak nah, kalau wak sobok monyet kayak tu, berarti jalan wak tu lah batua gitu. Berarti ado yang manjago wak dari jauah kayak gitu. Ah, jadi positive thinking sajo, berarti nyo mungkin, berarti jalan wak tu lah batua mah, kalau ado monyet-monyet. Ah, batua, jalan tu lah batua gitu. Tu, nah, sampailah di tampek awak yang ado wak marungkuak jalan, ado batang yang malintang di jalan tu mah, Bang. Oh, batang malintang. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, di sinan lah nampak yang mangikek Ana harimau gadang. Gadang bana matoe tarang gadang di sabalah kanan. Oh, batang yang malintang. Malintang manutuik jalan tu. Marungkuak. Oh, iyo, iyo, pas wak marungkuak jalan mah, Bang, nyo malongkah di ateh kapalo wak sabana, Bang. Iyo, kayak takajuik, takajuik nak kan, apo kecek tu, apo alang tabang, nampak bayang ka bawah, kiro indak doh, kiro kayak harimau gadang. Nah, itu kabanyo tu tu, yang maikuik Ana, yang tolong manjago Ana. Ah, itu tu, tu mah kecek amak nah, kalau pai bisuak ko, nampak kayak gitu, jan takuik tu tu, yang dek awak mah, ah, kayak gitu, ah, nampak. Lah mulai di sinan, alah aman se, semenjak di sinan tu ndak ado nan nampak apapun dah. Sampai lah sanjo, lah sanjo awak tibo di ateh, pas kami istirahat, sobok lo jo rombongan lain, baru nampak dek na yang Bang Ayu nampak, yang urang pakai mantel biru di ateh batang duduak. Oh, apo sanak? Bang Ayu ko Bang Kevin sanak, Uda Tarahap. Yo, Uda Tarahap. Jadi sebelumnyo pas mandaki partamo, Uda Kevin ado lo nampak yang dikecekan dek Rona ko. Tu kami posisinyo kami nyo turun. Tu, ana nampak itu tu, tumben-tumben lo kan dari awak, dari lah semenjak na nampak yang Meriana tu tibo sampai ka sinan tu, baru di sinan lo yang nampaknyo dek na. Jadi semenjak nampak. Yo, berarti terakhir na nampak tu pas apo na malewatan jembatan, yo, pohon yang malintang tu kan. Yo, yang malintang tu. Tak ada nampak-nampak. Tak ada nampak-nampak, ado raso kanai jagoan gitu ah. Mungkin di sinan tu hal yang ndak pantas yang na caliak mungkin tu mah ditutuikannyo mungkin dek panjago na mungkin. Ah, lah pas awak istirahat di sinan, baru nampak dek na apak-apak pakai mantel biru tu di sinan. Mungkin sanak-sanak pernah lo maraso di sinan ado urang tagak pakai mantel biru. Soalnyo tu lah legend bana nampak urang acok di sinan pakai mantel biru tu, ndak sakali duo kali yang tahu, yang nampak doh. Jadi kayaknyo tu apak-apak tu emang penjago gunuang sinan mah, urang sinan rasonyo. Soalnyo tu pas na sapo, kayak batin gitu sapo ya, Bang, ah. Kayak, "Pak," ah, gitu, "manga di siko?" Kayak gitu ah, nak batinan gitu, baa lah, baa caro manjalehan apa, pokoknyo tu nyapo gitu ah. Kayaknyo tu ngecek, "Yo, lanjut, lanjutlah nak, apak manjago iko," ah, kayak gitu nyo mambatinan raso e kana, Berarti gitu. Ado na tanyo tu. Na tanyo, soalnyo na bisa lo kayak gitu kan. Tapi ndak sembarang sosok tu na ajak mota tu. Ko nan cewek-cewek tu na ajak mota kan lain jawek, kok galak mak nangih kan, agak ngeri gitu kan. Tu apak, ah, tu kayak tu apak tu eloknyo duduak ateh batang tu gaya modeko tu, mancaliak urang lewat, nah, kayak gitu. Jadi apak ko manjago situ sanak. Nyo caliak. Ndak ado manggaduah lah. Ndak ado manggaduah ado, cuman acok panampakan. Apa, manampak diri. Yo, manampakan ka urang. Tu ndak baa tu sanak, soal tu sosok yang elok. Nah, siap tu, dululah kami jalan dulu nak, Bang. Awak dulu jalan daripado rombongan yang istirahat tu, dulu jalan kami lu. Jalan wak di jalan aka-aka yang setapak yang bisa jalan cek urang tu. Yang wak manjek-manjek ari tu. Lah kalam lo tu. Untuang lo sobok urang lo baduo, tapi nyo lewat senter, ah, iriang urang. Iriang. Iyo. Nyo sapasang lo nak, Bang. Yo, pokoknyo cewek cowok gitu. Ah. Berarti nyo baduo lo nyo? Iyo, baduo lo nyo. Tu pas lah awak naik tu kan lah sanjo tu mah. Lah sanjo, Yo, rinai, rinai, yo, rinai, rinai. Nah, pas ka naik tu, pas na malangkah kaki ka ciek akar tu, nampak dek na ado urang nyo maloncek-loncek, nit, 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 kayak gitu, ciek-ciek tu loncek, tu na Urang sangko maloncek. Iyo, nak urang maksudnyo tu, kayak raso tu, raso urang yang maloncek gitu. Soalnyo pakai raso, pakai sarawa putih ko yang awal nampak. Kiro nak urang, kiro yang maloncek tu doh, yang maloncek, ah, biaso tu, tah. Yang na gamang lo, yang iko. Kiro loncek-loncek. Ka tinggi tu loncek, Bang. Kalau awak kan, kalau maloncek pasti ciek tangga yang bisa awak panak, ciek akar. Itu ciek, duo ciek. Tabayang, tabayang. Kayak gitu. Iyo. Oh, jadi iko sanak yang iko. Jadi iko tu tapikia nak, ah, bukannyo awak masuak dari jambatan bambu tadi tu lah masuak gapura budaya istana raso yo, kok ado je yang hal kayak iko lah gitu. Nakal, maksudnyo nakal. Kiro yang nakal nampak yang suko loncek-loncek, tapi nyo dak suko manggaduah doh, kayak emangnyo tu hobi maloncek di sinan mungkin gitu. Ah, tu pas lah awak lewat, ah, barulah nak do nampak lai do. Ah, lah tibo di ateh, nah caliak ka bawah mak. Anyo ado jo loncek-loncek nyo liak. Nyo loncek tu dari bawah ka ateh se nyo, dari ateh ka bawah nak do loncek do. Jadi lah siap nyo loncek ka ateh tu, ah, siap tu nyo tibo bawah liak tu loncek lo nyo liak kayak gitu. Yang di apo lah, yang di jalan wak, yang jalan sampik. Oh, ado, ah, kat tanah kiri kanan. Yo, kiri kanan. Tanah kiri kanan tu sanak. Ah, di sinan, kalau di sinan tu, kalau di sampiang kirinyo rasonyo tu cewek rancak-rancak yang mancaliakan. Kalau yang di sampiang kanannyo cowok yang gagah-gagah yang raso mancaliakan. Nah, taingek dek na di sinan, kayak koko kerajaan si bunian ah. Baru tangah di sinan, oh, kukiro si bunian tu mah. Ah, gitu. Soalnyo rancak-rancak nak ado nan buruak ado di sinan tu, nampak dek na pas wak jalan tu raso rami gitu yang mancaliakan lewat tu, Bang. Soalnyo di sinan tu pas wak jalan di tanah liak tu masih awak baduo kan, Bang. Yang pacik senter tu lah duluan jalan mah. Ah, tu nak ado pencahayaan kalian, Bang? Nak ado lah. Yang pas wak jalan sampik. Itu alun kalam bana lai, masih, Masih ado jo kalam, nampak. Tapi masih nampak. Nampak jalannyo. Cuman iko dak ado doh. Garis iko ko dak ado doh. Garis yang di siko tu. Ah, di ateh ikonyo. Tapi nyo rancak gitu. Sampai sobok lo jo yang urang baduo tu baliak lah, jalan ka ateh yang awak nampak pemandangan Gunung Singgalang. Nah, sebelum Pintu Angin. Nah, sebelum Pintu Angin. Berhenti di jalan. Di sinan tu, di sabalah kiri ado batang, kayak batang mati gitu ah. Ado urang tinggi tagak sinan, mancaliak ka bawah kayak gitu. Tinggi bana, tinggi lo pado batang tu urang lai. Nampak den nah, laki-laki tapi kayak mancaliakan gitu ah, mancaliakan keadaan di bawah. Jadi Pintu Angin tu kan ado tanah-tanah lapang-lapang mah, ado pohon-pohon kayak pohon cemara ko nyo yang jarang-jarang tu mah, Bang. Pohon cemara. Ya, pohon cemara tu ndak tahu, pohon pinus. Kayak pohon-pohon mati ko nak? Pokoknya rindang ah. Pintu Angin. Yo, yang Pintu Angin. Ndak tahu jenis pohonnya tu. Ya, pokoknya pohon. Pohonnyo agak jarang-jarang. Jarang-jarang nyo. Ko sikonyo jalan batu, pas awak dakek jalan rumah ko jalan batu, siko ko jalan tanah-tanah yang bapohon tu. Di sinan nah nampak cewek tu nyo rancak bantuaknyo, rancak bana ko. Tapi ndak si bunian doh. Kalau dek na tu biaso cewek-cewek tu sabuik tante, tante kun. Nah, biaso na nyabuik itu tu, tapi rancak bana ko bantuak ayo. Bantuak urang-urang Singgalang. Mukonyo panjang. Maksud tu kayak urang gadih-gadih Singgalang gitu ah, mukonyo rancak, putiah kayak gitulah. Nah, dari awal tu kayak nyo tu maintai-intai laki-laki gitu, nampak dek na ni kayak suko mancaliak laki-laki, pas na mancaliak tu, nyo nak tertarik yang mancaliak na do, nak mancaliak padusi do, nyo tertarik ka cowok-cowok raso dek na. Nah, di sinan tu nah badatak ati na deh. Deh, nah, Bang J ko yo. Kayak gitu lah, tibo-tibo se langsung ado pemikiran kayak gitu tu nah. Deh, nah, Bang J ko yo. Yang takana tu Bang J se nyo. Yang lain ndak ado doh. Santai, nak. Jadi Bang J ko sanak, yang sanak yang alun tahu, Bang J tu awak sanak. Tu Bang Jai. Bajai. Bajai. Jarang diimbau Fajar nyo sanak. Padahal namo ancak mah. Nah, lanjut nah. Tu nampak dek na cewek yang rancak tu kan, langsung taingek dek na Bang J. Eh, Bang J deh na baa yo. Soalnya tu sebelum pai tu, pas na sahari wak nio pai tu kan malam tu na mimpi antaro awak tu ado yang kanai iriangan, abang samo kalek. Abang. Yo, Abang J samo kalek. Kalek. Heeh. Kalek. Jadi ndak pernah ado na carito tu, soalnya na takuik beko pemikirannyo sampai ka sinan kan. Beko tambah takuik lah Bang iko nak. Tersugesti se surang beko, padahal ndak nampak doh. Akhirnyo kecek nampak dek sugesti tadi kan. Tu kayak, ayo, ih, nak baa bisuak yo. Jadilah bisuak caliak-caliakan se lah Bang J jo kalek ko, nah kan. Nah, mungkin dek ambis nah, nio jo tibo di ateh tu dulu, di ateh tingga abang, pas nah nampak cewek tu langsung takana abang dek nah. Deh, deh nak baa beko Bang J yo, cek nah. Kayak itu Bang J, di antaro awak Bang J kayak jadi sasarannyo mah gitu, ndak tahu dek a doh gitu. Lah siap, tibo di ateh, hari hujan nak, Bang, hari hujan kami ndak tahu jalan. Jalan kami barampek tu samo ikekan duo urang. Berarti dari Pintu Angin tu kalian ado pakai senter? Ndak, lai ko lah jo urang baduo tu. Lah jo urang baduo tu mah. Berarti sobok lah liak. Yo, sobok di sinan tu. Nyo susul-susul dari jalan. Susul-susul. Tapi kalau lah kalam, baru iriangan inyo lai. Yo, soalnyo baok senter duo kan. Oh, lai duo baok senter. Yo, nyo agiah ka kami ciek, tapi senter yang ciek lai tu kabu. Samo jindak. Samo jindak sanyo. Nah, jadi pakai senter tu doh. Tu lah siap kan. Lah di Pintu Angin tu, pas awak nio ka Cadas se lai. Kami tu kayak tah sasek jalan, tah jalan yang ma yang awak jalan, ndak tahu doh. Pokoknyo tu keceknyo tu jalan lamo nak, Bang. Yo, nyo sabananyo belok ka kiri mah, kami luruih ka ateh. Nyo jalan nak turun, jalan nak turun. Oh, ado yang mode banda batu-batu tu. Yo, ado ampek ambiak aia mah. Naik ka ateh tu. Kami naik ka ateh, yo. Manerobos samak tu kami, Bang, ah. Bayang dek Bang tah. Ni keceknyo, kecek yang laki-laki, yang abang tu mah, "Ndak baa doh siko mah, kok tibo jo di ateh nyo," cek dek Bang. Samak awak lewatan, tah beko ado ula, bah, dek Bang tu takuik. Mungkin abang tu lah pernah lah dekat situ. Iyo, tapi nyo lah lamo ndak kamari, ceknyo. Itu keceknyo. Pas lah di sinan tu ndak lamak gitu perasaan doh, dek lai aman abang ngomong ka ateh ko yo, sedangkan lai ndak salah jalan ko. Sambil abang tu maambiak aia samo ceweknyo tu, nyo ambiak aia. Tu dek lah paniang dek lai batu jalan ko, Bang, salah jalan mah, baliak se lah awak liak, Bang, cek nah nak. Tu lah jauah tu nan tu taruih se lai. Yo. Lah jauah. Tangguang-tangguang. Tangguang-tangguang. Tangguang baliak. Tapi nah tu barek ati nah, baliak se lah awak liak, Bang, cek nah kan. Ndak bara lamo se nah gelisah tu mah. Nampak dek raso ado langsung muncul cek sosok apak gaek, nyo baselo, pacik tungkek, dan di ujang tungkek tu bacayo. Tu nak lah siap tu nah caliak kan. Jadi ko posisi ah, ko apak tu ah, ko nah tagak ah. Ko Bang, Abang Anan nah, ko paja ko urang baduo tu yang maambiak aia kan. Nyo caliak e nah, caliak e nah, nyo tunjuak e tungkek e ka sabalah kanan kek ko. Cahayo tarang bana ko yang di ujuang tungkek tu ah, nyo tunjuak e ka jalan ka sinan tu. Tu, Bang ko nah langsuang, "Eh, siko jalan e mah belok kiri," kecek nah. Kan kami belok kamari tu belok kiri tibo, kalau dapek tu, tu belok kanan raso. Tu, "Eh, siko jalan e ko mah, Bang, ah." Tu urang tu awalnyo mambantah nak, Bang. "Luruih se lah awak," ceknyo. "Indak, sabalah kiri ko mah," nah. Tu ndak biaso jalan ka sinan lai, kiro jalan-jalan, eh, kiro yo batua jalan tu, tibo lah kami di kadai yang di apo tu, di pintu angin, di Cadas tu. Kadai yang di apo sanak, yang di Cadas? Yang di Cadas, yang gadang tu mah, yang dikecekan urang tenda tu mah, Bang. Tu, tibo lah masuak kami ka dalam kadai tu, kami barampek se awalnyo dalam kadai tu. Samo jo yang urang kalian ni, yang Yo, urang tu lai akhirnyo maikuikan kami jo jalan dek setelah nan nampak apak gaek tu manunjuakan. Tu lah siap kami masuak di sinan. Pas nak masuak sinan, set. Wih, baa kok rami urang ko? Nak urang doh, iko ah. Wih, baa kok rami yo, cak nah. Tapi yang tampek yang kalam-kalam se nyo, yang tarang kamari ndak ado doh. Soalnyo nah, pintu masuak, yang di pintu masuak tu nah duduak samo cewek tu. Abang Hanan duduak di bangku siko ah, samo yang cowoknyo. Ndak bara lamo cowok e tu pai cari tampek. Kan hujan, kan hujan dareh nak, Bang, hujannyo. Ah, tu nah caliak-caliak kan. Nampak dek nah tante-tante tu, tapi kayak seram, tapi ndak menakutkan doh. Nyo seram, tapi ndak menakutkan doh. Kayak nyo tu muko se panjang, mato gadang, kuku panjang, ah, kayak gitu se bantuaknyo, rami se nah tu. Menakutkan. Ya, masa itu tetap menakutkan. Masa itu ndak sengeri itu, ndak sampai badarah-darah kayak gitu doh. Tapi yo bantuak e kayak gitu. Yo bantuak antu mah ado yang rancak, sedangkan yang elok se lah model tu bantuaknyo. Tu duduak kan, ndak bara lamo, akak tu lo yang nyusul abang tu pai lai, nyo ni caliak abang e di ma ngecamp, ceknyo, tinggalah kami baduo. Pas di baduo tu, Bang Anan tu jauah duduaknyo jo nah. Pas lah caliak-caliak kan, baa kok jalan yang paja ko yo, cak nah, yang iko ah, jalan marakian Bang Anan, jalan, jalan. Pas jalan tu, tu nah takuik ko Bang Anan, kanyo apanyo, kanyo eseknyo. Langsuang nah duduak di muko Bang Anan. Pas nah duduak muko Bang Anan tu nah caliaknyo, langsuang pai, langsuang ilang, ndak ado di sinan lai doh. Ndak ado yang ante-ante tu di sinan lai doh. Tibo-tibo ilang se itu. Tibo-tibo, puf, ilang se lai. Lah, lah. Takuik yo. Yo, takuik. Yo, takuik mungkin ta. Yo, ah, tu lah siap tu. Lah aman tu, kami tunggu abang-abang lai. Bara lamo kalian nunggu kami? 1,5 jam. Ya, Abang. 1,5 jam nunggu sanak, ari dingin, ndak ado senter. Ndak ado mantel. Ndak ado mantel. Makan ndak ado. Ndak ado makan, ndak ado. Kalian bawa mi mah. Ciek. Mi mantah. Mi mantah. Paruik lapa. Urang ko laju tibo, ya. Kami dapek ujan di bawah sanak, rombongan bawah dapek ujan, lakek lo mantel di bawah lu. Kami dapek lu ujan. Ambiak lu aia lu, ambiak lu aia di pintu angin lu. Aia malam lo. Iyo, kami mairiangan truk sanak, urang yang bawa perel. Jadi baru sobok kami jam bara awak sobok di ateh nan? Jam 8. Ah, jam 8 baru batamu kami baliak di kadai. Tu pun masih gerimis kan? Ah, gerimis. Gerimis. Nah, semenjak gerimis tu ndak ado pangana ka sinan lai doh, ndak ado tapikia hal-hal kayak gitu doh. Soalnyo awak, kondisi awak lah darurat kan, lalu dapek tenda, di ujan. Nah, lah di sinan wak. Ayo, baru sudah tu awak pas baru sobok jo Rona tu, pas sobok tu sanak di kadai tu. Jadi pas di situ lah awak agak raso lain sanak, kayak badan awak ko meriang sanak. Meriang. Ah, kayak meriang gitu badan awak kan. Jadi nak lamak ba raso, jadi awak lakian jaket awak tigo lampih sanak. Tigo lampih, preman ko se salampih se lah cukuik, awak tigo lampih masih dingin sanak. Ah, lah tu wak sobok tu, awalnyo nah tu ndak ngeh kalau, ah, namo, kalau abang tu ternyata diikuikan doh, nah tu ngehnyo, nah nampak yang cewek, cewek nak, cewek yang kecek rancak yang lari kancang tu mah. Pintu angin tu. Yang di pintu angin tu, ternyata tu nyo tibo di ateh pas lah samo jo rombongan abang. Tapi dek nah ndak do tapikia doh. Nyo ikuik ane Bang J, soalnyo ade lah dingin, karano manggigia paruik nah lah lapa, ndak do takana dek nah hal kayak gitu lah doh. Tapi nah nampak nyo ado, kayak kecek nah tu nah dalam ati, oh, mungkin nyo singgah se mah, kan kawasan inyo tu nyo bebas se di kama yang sia nan nyo ikuikan gitu. Tu, nah caliak abang-abang tu kayak, oh, kok kedinginan mah. Awalnyo tu nah caliak abang mah alah lain jo, tapi ndak doh nak ragu doh gitu. Kayak, eh, lai nak baa Bang J, ndak doh nak kayak gitu mikia nah doh. Cuman kayak, mungkin kok kedinginan mah. Tu nak positive thinking dulu nah, nak nio kait-kaitkan jo hal itu dulu doh. Lah tibo di tenda, lah buek tenda awak ari-ari ujan-ujan tu, ah, Pas nan lalok, kan nan lalok di tapi. Nan lalok di tapi, Bang Yu, Bang Anan, tu abang di sinan. Di sampiang tenda nah tu kayak ado urang mambisiakan kayak ko, "Jago elok-elok kato-kato yo," cek ah. Kayak gitu. Tapi suaro e, suaro nenek-nenek. Bisiakan e kana, yo nenek-nenek, "Jago kato-kato yo." Tu dalam hati, nah tu kayak raso bamimpi gitu raso ya. Nah tu kan lalok payah dek, Bang, hujan, kami sen lalok taganang aia di tenda kan. Yo, bagi sanak yang tahu kan, foto tenda kami ado yang biko kami caliakan biko tu, baa situasi tenda kami kan. Sabananyo tenda kami tu tigo sanak, tenda kalek, tenda isi ampek duo buah, isi duo ciek nak. Jadi kami bisa tagak waktu tu malam dek gara hujan labek. Ndak sempat managakan tenda sadolahnyo. Jadi yang tagak tu tenda isi duo, samo tenda isi ampek ciek. Itu pun ndak lo sempurna tu. Iyo. Asal-asal lai tapasang se nyo sanak di gara hujan, alah kedinginan gitu kan. Paruik lah lapa sanak. Jadi Rona samo Hanan, samo Panjul, samo Bang Kevin Matarahap nyo satu tenda di tenda isi duo sanak. Batigo. Di sinan tu taraso ado amak-amak ngecek, kayak jago kayak kato-kato, kayak itulah intinyo, kayak jago kecek yo, kayak gitu ah. Tu nah kecek dalam hati, sejauh ko nah ngecek aman-aman se nyo, kayak nah sejauh ko ndak do berkata kasar do, manga kasar, takabur se ndak do do gitu. Malah nah berusaha berpositive thinking se taruih kan. Tu nyo ngecek kayak iko ah. Iyo, yang lain. Tapi yang lain tu nah batinan, yang lain, yang lain awak di abang, yang di rombongan nah tu indak, cek. Tu nyo sampai kayak iko ah. Yang ciek lai, ceknyo. Yang tenda ciek lai. Heeh, yang tenda ciek lai. Tu nah mikia, oh, nah tahu urang sia, tapi nah namun ngecek tu, oh, yo, cek nah, bagai ngecek mak, jago kecek elok, gitu. Itu cek. Yo, jago kecek elok, jan mambuek indak-indak. Kayak gitu lah ngecek tu, Bang. Nak kan danga suaro tu kayak tagak ramang. Tu bedeko nah, miriang badan nah ka Bang Yu langsung mah. Dek urang kecek di siko nah, Bang. Angek talingo nah rasa. Tu ndak bara lamo, nan jagoan Bang Yu, nah, nyo pipis kan. Bang Yu nah pipis, kawanan ciek, ado nah pipis di Bang Yu. Pipis nah di Bang Yu, kan nah pai kalua surang tu, Bang Yu ka sinan nah, ka balakang tenda, Bang. Nah, di balakang tenda awak, di sinan itu, dakek samak di sinan tu. Di sinan lah nah nampak cewek tu tagak mancigokan dari tenda abang, mancigokan abang raso nama. Kayak ado tampek Bang Anan duduk di video apo mananyo jam tu mah. Oh, iyo, iyo, iyo. Nyo tagak, nyo caliak kek ko. Nyo caliak-caliak kek ko. Nah, tu langsung nah, "Eh, asai lah Bang J," cek nah langsung, "Deh, baa lah iko," kecek nah kan. Di sinan lah taraso Bang J ko alah lain. Kayak dak lamak gitu gayanyo doh. Biaso Bang J ko happy urang. Iyo, tu nah, tu pas waktu tu, iyo lah apo sanak, lah balain bana raso badan tu. Dingin, ndak tahu manga doh, kayak di capek lah, kira tibo lah di rumah liak. Jadi tu, tu agak ado rasa-rasa menyesal wak naik ka ateh tu raso sanak. Padahal wak pai tu sanang bana maksudnyo. Happy. Lah tibo di ateh tu se, lah agak lain se nyo. Lah siap kayak tu pagi nah caliak Bang J ko bad mood bana. Biaso tu nyo happy sanak. Kayak anak manggaduah lah, heboh lah, kayak gitu. Aku nyo diam sajo, jadi aneh gitu ah. Kayak, kan kalau tibonyo tu ketempelan gitu nyo tu, Bang. Mungkin dak Bang tu lelah mungkin. Jadi gampang se Bang diikuikan gitu. Di saat mungkin Bang panek atau baa, jadi kayak gampang gitu Bang di nyo ikuik nah, ko sasaran empuk mah, siapo lah nyo kancang lo ka laki-laki kan, gitu. Tapi untuangnyo lai dak bantuaknyo rancak bana ko yang rancak bana bantuaknyo, tapi mungkin dek usia lai itu. Pas pindah tenda tu kan wak jalan nak, lah wak di jalan tu nah yang dak nyamannyo paja cewek tu se nyo. Soal cewek tu nyo dak do mancaliak kana doh, mancaliaknyo tu ka Abang J se taruihnyo. Jadi misalnyo wak jalan nak, nyo lah dulu tibo-tibo di muko ka. Ko lah lewat Bang Mak, nyo tibo lo muko liak, kayak gitu ah. Dia risih gitu raso, raso ka dipangan gitu ah. Lah siap, di sinan lah Bang J tambah parah karena nyo lah masuak tenda. Tu lah siap tu, lah malam, lah lalok, kami lalok jam 8, bisuak pagi wak pai apo lai ka puncak. Ado wak, kan wak malinteh, namo bekas lahar lewat apo tu mah, kayak babanda tu mah, lewat. Lah amper tibo di dakek lapangan bola, baru nampak dek nah dari wak ka mamanjek tu, nampak dek nah kayak, namo, model kastil, tapi ndak kastil doh, ndak semegah kastil apo doh, pokoknyo bantuak tampek apo, istana pokoknyo. Gambar tu istana gitu di lapangan bola tu mah, di sinan tu mode kerajaan, rami urang sinan. Di sinan lah Ana nampak apo tu, namo kerajaan tu, dan Ana sampai lo kama Japan sinan, ternyata di sinan emang kayak gitu kiro. Mungkin kawan-kawan yang samo, yang bisa pandai jo Ana, mungkin nyo ado lah maraso atau berbeda pemikiran wak atau yang Ana nampak, pokoknyo yang Ana rasoan tu itu. Sampai lah awak ka Sampai tibo puncak Kereta Api. Iyo, sampai puncak Kereta Api. Abang di situ paling apo, Bang, mah? Meriang wak liek pas tu tu. Nampak di sanak di vlog mah tu lah, lampia ampek jaket wak sanak lah, pinjam lo jaket si Panjul lai. Nampak kan babeda, nampak di sanak tu pas di vlog, pas wak lah tibo di puncak Merpati, alah warna lain lo jaket wak lai kan, tu lah ditambah jaket wak tu. Tu bisa, kalau awak pikir positif, oh, mungkin dingin mah. Tapi Bang J sih yang maraso sadingin itu nyo, sedangkan kami sih ndak ado pakai jaket setebal itu doh, dan ndak baa-baa doh. Lah dilampin tu saruang siko sanak. Yo, soalnya di puncak tu kayak Ana mah, nyo ndak barani dakek apo tu doh, tampek kerajaan tu yang cewek ko doh, ndak tahu dek a doh, entah emang ndak warga kerajaan nyo, entah apo, ndak tahu nah doh. Cuman nyo lebih mandakek ka abang lai, pas wak ka puncak, apo lai, pas wak ka Merpati tu mah. Nah, tu lah dakek mah, awak di puncak tu mah, nyo di puncak lo, ndak caliak dari jauh lai doh. Ado wak foto yang nampak, apo mah, danau tu mah. Ado bang foto yang model tu mah, nyo tagak di sinan tu mah, Bang. Nampak, tapi nah, tu mangko nah ka sinan deh, lai nak nyo dorong ai abang ko yo. Lai nak tadorong ko yo, kayak gitu nah mikia, Bang. Turun wak lai lah, turun tu lah caliak Bang J tu lah beda lah, gali gaman nyo meseknyo tu ah, deh, capek lah tadi. Ah, momen macik Bang J ko yo. Kok sapacik-pacik Bang J tu takajuik sesurang kayak gitu. Mali kayak, ah, namo cari momen yang tepat lah. Nah, pas wak mambongka tenda lah momen yang tepat nah macik Bang J. Nah, biaso alasan, "Bang, siko lah, Bang, tangan Bang, nah, ulik anas." Nah, itu tu nio maringanan mah. Jadi, salamo parjalanan tu mah, nan dari ateh tu mah ikuik sadolah, bayang awak tu kan ikuik rami, Bang, ah. Kayak, "Ya Allah, baa lah, baa caro mantian e ko," gitu. Sampai tu nangis yang mairiang anak deh, "Tolonglah, tolonglah, buek lingkaran lebih gadang lai daripado iko," ah, raso kayak, kan awak turun sarentak itu, ndak misah awak dari rumah. Paling Bang Yu nyo kan, Bang Yu tu mungkin, ah, namo ko, nyo tu positive thinking bana, jadi ndak maleh antu-antu tu manggadingnyo, karena kan nah, Bang Pi samo Bang Nan duluan dulu tu, abang tingga di balakang mah. Ah, di sinan nampak dek nah, ko, ah, namo ko, yang urang yang ketek-ketek itu ah, kiri kanan. Urang kerdil tu. Yo, nyo tu pendek nyo, satinggi ko ah, satinggi ko ah, tapi nyo tu gaek. Tambah lo yang di sabalah siko tu nah nampak pocong cik cibuk kek ko. Ko batang nak, cibuk kek ko. Cibuk kek ko. Kayak gitu dah, Bang. Antah kepo, antah manga, ndak tahu doh. Entah. Padahal awak lah masuak di apo kan, di gerbang kerajaan raso, tapi ado je yang kayak gitu lah. Tapi ndak manggaduah raso, cuman nyo tu tampek emang di sinan gitu. Lah turun, lah turun, sobok jo abang di sinan, turun nak samo-samo. Ah, nampak jo lah dek nah yang cewek yang maikek abang tu dulu. Nyo dulu lo jalannyo, sing, saya dulu nyo lewat ka sampiang ta. Ah, lah di sinan, lah tibo wak di apo, di, ah, namo, tampek urang manjua-jua tu mah. Tampek urang jua, jua bakwan tu. Yo, jua bakwan. Ah, kalau yang tampek awak istirahat tu, tak punyo abang tu lah duduk di sampiang abang duduk mah. Yang di ma tu? Di lapau tu. Di lapau tu. Kan nak duduk sampingan mah, sebelum nak duduk ka sinan kan, nak duduk, kan kosong sinan. Nyo duduk sinan sampiang abang tu, kayak manyengko kayak gitu ah. Tu mangko nak duduk. Tu mangko nak duduk tampek abang langsuang mah. Nak duduk pek bang kan di sampiang abang mah. Tu makan nugget awak mah langsuang mah. Terus gitu tu. Sampailah akhirnyo wak baliak ka batang bambu yang tampek wak bapisah awal liak. Oh, iyo, iyo, batang bambu. Yo, baru lo nampak sosok itu baliak, sosok yang Berarti pas naiak tu, di batang bambu tu lah nampak jo dek. Yo lah nampak, tapi nah kan acuah sajo kan. Tiap tu wak pas jalan tu, yang nampak, yang maikuik tu tetap jo nyo, yang pokoknyo pas pulang tu bana raso barek. Soalnyo sadolah tu maikuikan, dari yang cewek lah, dari nan yang nampak-nampak yang buruk-buruk tu, yang di ateh, maikuikan wak sadolah ka bawah, ndak tahu dek a doh. Sampai wak ka Jembatan Buluh. Pas di Jembatan Buluh tu, ah, yang maikuikan wak tadi mah, yang rami-rami tadi tu, ndak sato nyo pai doh, baranti lo nyo di sinan nyo. Pas wak lah jambarang Batang Buluh mah. Di gerbang tu. Iyo, di gerbang kecek na tadi tu. Pas na lah awak lah tibo di Jembatan Buluh, barulah Yang bisa lolos tu cewek yang maikuik abang tu. Soalnyo pas nyo awak malinteh tu nyo lah tempel bana ka abang. Jadi ndak bisa tapuan, terdeteksi keberadaan itu mungkin dek urang panjago baduo ko, mungkin kodonyo nio jo makian abang mah. Nah, tu lah batin alah mah, jan diikuikan jo lai, cenah, yang rami-rami yang maikuik awak tu mah kayak, ah, lah tibo di sinan tu, lah ndak talok manahan surang tu, tu mangko nah mintak tolong samo yang manjago nah, tolong tahanan gitu. Kayak, alah tu, jan ikuikan jo lai. Tapi yang surang yang mada ko tetap jo maikuikan bang. Sampailah tibo wak di apo, di pos awak pandaftaran tu masih nyo ikuikan jo bang. Pas wak solat masih nyo ikuikan jo bang. Tapi nyo di lua masjid se duduaknyo. Pas sampailah pulang wak ka Padang pun masih nyo ikuikan jo wak, lah di apo, dia namonyo ko, jalan-jalan apo tu mah, rindang wak, jalan favorit wak tu mah. Sampai ka sinan masih nyo ikuikan jo wak kayak, misalnyo, yo kayak yang kecek na tadi, yang na kecek tadi tu ah. Nyo dulu apo lu jalan, siap tu lah lewat wak mah. Ah, nyo baru lu jalan lai, nyo tunggu-tungguan kayak gitu ah. Baa lah caro lai ko yo, sabananyo takuik mangungkapkannyo ka abang. Ka abang jo lah na carito di ateh onda kalau bang tu keko-keko ah gitu. Tu na tanyo lo baa solusi ka Bang Jul kan, baa caro yo, puan se lah, cek bang na, egang se lai, pas yang di apo tu mah. Kecek an se, uruik an se, nah, uruik an bang an. Iyo, gitu. Kecek an egang. Oh, iyo, kan? Oh, tu gagal lo, tu lah samak sutak na lai kan. Lah jalan sampai wak dibaranti di SPBU nyo masih ado. Pas wak jalan biaknyo masih ado jo. Lah tibo di jambatan layang lah, di sinan tu lah muak nah kan. Nah, apo yo? Nah, usianyo lai dengan cara lain, entah. Alhamdulillah, pailah nyo lai, ndak ado nyo ikuikan do sampai siko. Nah, tanyo lo Bang J, baa sampai kini, sampai lah di rumah. Tapi alhamdulillah, ndak ado apo-apo. Yo, alhamdulillah, untuang pas lah sudah lapeh jambatan layang tu, yo agak mendingan raso lai. Lah yo bana litak biaso se raso lai nyo, ndak do kayak bana tu kayak dingin, ko a, kayak yang barasoan di ateh tu. Ndak samo kayak barasoan di ateh tu lai do sanak. Lah kayak litak biaso se lai nyo pas lah lapeh di jambatan layang di BIM tu. Lah, itu se caritonyo. Lah, salasai, habis. Ha, jadi tu sanak, mungkin ko durasinyo bayo panjangnyo sanak. Ha, mungkin banyak carito lainnyo sanak. Yo, jadi, yang terlewatkan. Yang terlewatkan. Nah, jadi bagi sanak yang ado lo carito-carito yang samo mungkin kan bisa komen di bawah kan, beko bisa lo bahas di video selanjutnya. Oh iyo, jan lupo sanak untuk subscribe, komen, like, like and share. Share. Oke, sanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Assalamualaikum.